Hello viewers, miracles happen all the time. Moikhan laga life te miracles hodai hoi. Being alive is miracle. Dunia te jinda thaka toh miracle ekta ase. Hoile bi kunuba manu khan ke the moment they are ready to quit, a miracle happen. Kile hoise, kineka hoise, koi kena bar bar hudile bi proof kuribole napara aro answer kuribole napara miracles happen hoi. Aji laga video te ekta chokra laga life opor te kobole napara miracle happen hua news nishina aro story nishina apna sob ke hunai dibo. 16 of August 2024 din Bihar laga Darbhanga district te ekta chokra guru dana thaka jaga te guru bandibole kheti te jaise koise. Kheti pongchi kena dana thaka jaga te guru bandibole jaise koise. Etia moikhan sob pra janibole guru laga rusi ekta side te guru tu bandise koise, aro ekta side laga rusi te ekta chunga loha bandi kena thakise koise. Alag ghas khan ke bandala etu loha hi mati bithor te khosai di kena guru laga rusi tu eneka bandi kena thaka koise. To etu chokra pra rusi laga ekta end te thaka chunga loha tu mati te tokai dibole koa homoi achanak guru tu polabole kosis kurise koise. To eneka kura time te mati te tokai kena thaka loha jur pra olai ahi kena etu chokra laga face pra tuki ja tu hoile matha piche phale bi olai kena loha tu tuki ja thakise koise. Etu incident tu within a split of second hua thakibo. For some seconds, chokra tu unconscious hoise koise. Hoile bi after some seconds, tai sukut khuli kena sa time te tai ke ki hoise janibole parise, aro tai tu etia bi jinda te thaka sense te ahise. Upai na thaki na tai uthise, uthi kena tai laga mobile loi kena video ekta shoot kura thakise. Etu video te koa tu hoile tai laga family members khan aro friends khan ke tai tu mori jabole ase. Tai pra kiman bia kam kuri kena thakile bi maaf dibi koi kena video tu shoot kura thakise. गए मम्मी, भूलिया नहीं, आप हम मर गए याद। Etu piche te bi eman dangor jokhom pai kena bi tai tu unconscious hua nai koise. Eneka thaka time te family khan ke call kuri kena tai laga halat tu koi dia thakise. Family manu khan phat jai kena sa time te jokhom tu kobole napara thakise koise. Hoile bi chokra tu kotha bi kobole para aro berabole bi para condition te thakise koise. Kiman bi lucky aro asurit ase. Pusti te loi ahi kena family members khan pra etu operation kuribole kunuba hospitals khan osor te jaise koise. Hoile bi unfortunately kun doctor pra bi etu operation tu kuribole napara thakise. Last te Darbhanga district te thaka ekta chutu hospital, Global Clinic City Hospital te jai kena huda time te operation tu paribo koi kena tate laga doctors khan pra operation loi kena loha tu olai dia thakise koise. Operation report hisab te iman lamba aro dangor loha khusile bi nerves, blood vessels, hati aro spinal cords eku ke bi nalagi kena thaka asurit report pa thakise. Etia etu chokra tu operation khotom hoi kena thaka huni pai ase. Etu laga incident pra etu chokra ke another chance to live pa thakise. Aro akire iman najani kena thaka Global Clinic City Hospital bi bishi manu pra janibole parise aro bishi respect earn kura hospital ekta hoi jai ase koi kena khobo pa. Aji laga video pra ekdam explain kuribole napara miracle ekjon chokra opor te hua eneka janai di ase. Video बना रहे थे, कैसे सब कुछ हुआ? अपने गाय को गए थे चराने के लिए खेत में, कि रस्सी बांध के कील ठोक दिए थे खेत में, और आड़ पे बैठ के फोटो क्लिक कर रहे थे। तभी गाय दौड़ी और कील उखड़ के सीधा उड़ के मेरे मुंह पर लगा और गथ गया पूरा। और फिर मेरा आँख खुला तो मेरे पास फोन था, तो मैं वीडियो बनाने लगा। कब हुआ था ये? शाम 6 बजे। मतलब कुछ दिन पहले हुआ था, है ना? हाँ।